Hi guys, it's your boy Sam Mavita Mulibanje. Kwina kulikonse kumene muli. Amene muonera live program yanga ya dzulo ndakusimikizirani nkhani ziwiri. Owayo yoyambayo ndimafuna ndikuwuzeni kuti tasimikiza date, tasimikiza chilichonse chimene chingakhonze kuchitika mu nthawi imeneyo. So, mu nthawi ya ma videos amene tiziponya ma comedies ikhala Friday. Makomedi aziponyedwa every Friday. That means kuti kuchokera Monday, kuchokera Sunday kufika lachinayi muzionera ma videos onse ngati mene zimakhalira. Tizikupasirani nkhani, tizikupasirani ma history, tizikupasirani nkhani za message, tizikupasirani nkhani za chinsinsi zimene zikuchitika ndi oyimba komanso zikuchitika mboma mwathu. Koma moposaposa every Friday nthawi ya madzulo tizikupasirani sewero limene tizikupasirani comedy, limene tizikupasirani short film, chimozi mwa zinthu zimene. So tajambula kale ma episode atatu amene ali kale ready. Koma chifukwa tizikupasirani panopa tizikupasirani episode imodzi pa wiki, ndicho linga chokuti kusogolo kutetiza kuonesa kupasirani mwina ma episode tizakambira naso kuti tizachite introduce ma days monga ati. Komano kwa panopa chimene ndikufuna kukusimikizani ndicho yankho kuna kuti every Friday madzulo nthawi ya 6 o'clock tiziponya sewero limene tiziponya comedy, tiziponya ma short films amene takhala tikujambula nthawi yonse. Ndicho linga chakuti tikupasireni inuyo mwakonde. So ma videos onsewa azikhala ali pa Sam Mavita YouTube channel potengera ndi kukonda kwanu. Simunafune kuti tikhale ndi separate channel, koma mwafuna kuti ma videos onse muzaonera pa channel chanu chokondedwa. So chimene ndingakupempheni ndi chakuti ngati video mukuonera pa Facebook, please pitani ku YouTube, link yake tika mu ma comments mo. Pitani ku YouTube mukangochita kumeneko like kugwisa ntchito link imeneyo mupita mukachita subscribe. Ndicho linga chokuti mawa ngati mukuonera video ila chinayi, koma ngati mukuonera kaila chisanu ndikuti lero madzulo tikakhala tili kumeneko kuponya video. Ngati mukuonera video ila chinayi chifukwa tikuchita film la chinayi, ndiye kuti mawa nthawi ya 6 o'clock tikakhala tikuponya video imene. So video ili kale ready, chimene chingosala ndicho kuti tingachita release to the public. So tipemphe kulankhula kuti mupite mukaonere ma comedies amene ajambulidwa ndi anthu aluso, achitidwa act ndi anthu ochita oziwa kuchita act, amene atenga mbali yake akufuna akuonesereni kuipa kapena ubwino osakaniza zinthu zingapo zimene zimakhala zili rooted mu chikhalidwe chathu. So ndipemphe kuti mukatichite support. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatira. Bye.